Meunyoe nan di geutanyoe nyang bék teuatô pakri, tamong syeuruga ngon piôh bak nuraka, nyan bék jak atô. Meuteumé padé ngon gét, meuteumé hasé meudeukat keudè bék teuatô. Kiban cara taatô barang, kiban cara tameukat, kiban cara tapeugét, itu geuyue. Pakon? Karena useuha geuyue. Cobalah pada malam nyoe, geutanyoe coba taanalisa sepotong kata-kata yang diistilah dengan hadis kudusi. Artinya, memandang kepada isi kandungan makna minallah, memandang datang dan lahirnya kalimat dan tulisan itu adalah minar Rasul. Hadis tersebut adalah, "Abdi, ati'ni fima amartuk, wala tu'allimni bima yuslihuk." "Abdi," kata Allah, "ati'ni fima amartuka, wala tu'allimni bima yuslihuka." Pengertiannya kurang lebih, Allah neuhôi dan neupanggil hamba Neuh. Karena memandang dari Allah kepada geutanyoe, maka geutanyoe di satu sisi nama abdun. Pakon geutanyoe nama abdun? Karena memandang geutanyoe dan Allah sebagai Khalik, geutanyoe sebagai hamba. Di sisi yang lain, kadang-kadang yang dipanggil, yang memanggil adalah baginda Nabi. Maka geutanyoe yang tukang terima panggilan diistilah dengan umat. Karena yang panggil adalah baginda Rasul. Kalau demikian, geutanyoe menerima panggilan dari dua sisi. Sisi yang pertama, panggilan Allah, kita menerima atas nama hamba, dan panggilan Rasul, kita menerima atas nama umat. Inilah makna ati'ullaha wa ati'ur rasulah. Jamaah yang terhormat, peue panggilan nyang neuhôi lé Allah Taala? "Abdi, wahai hambaku." Peue nyang neutitik brat sesudah Allah memanggil? "Ati'ni fima amartuk." Tolong adalah patuhi, dan tolong ikuti, dan tolong jangan menyalahi peue atra nyang ka lôn yue gata. Peue nyang lôn yue lé lôn bak gata, gata sebagai hamba, ati'ni, tolong ikuti, tolong penuhi, dan tolong jangan mungkiri apa yang telah saya perintah. Jamaah yang terhormat, amar itu bagi dua. Satu sisi adalah amar talab fi'il, dan yang kedua adalah istilah amar talab tarak. Artinya, na nyang neutuntut lé Tuhan bak geutanyoe sebagai hamba Neuh, satu buet nyang neulakée lé Tuhan, nyang neulakée nyan pakri adalah fi'lun, keureuja. Nyang sama macam teuk neulakée lé Allah Taala bak geutanyoe tarkun, piôh. Kalau demikian, kalimat nyang na dalam hadis qudsi, "Ati'ni fima amartuka," nyang lôn yue tapeubuet, nyang lôn tham tapiôh. Itulah makna. Ini adalah Allah yang perintah geutanyoe sebagai hamba. Kesimpulan, peue atra tugaih geutanyoe nangko? Tugaih hamba nangko. Karena manusia baru merasa lega, geutanyoe baru merasa aman dan nyaman apabila taturi toh buet droe toh tugaih droe teuh. Meunyoe buet droe tugaih droe teuh taturi, selesai tugas, selesai persoalan, hana beuban lam ulée. Tetapi kadang-kadang tinggai beuban lam ulée. Tinggai beuban lam ulée karena tapike kon buet droe teuh nangko. Buet nyang kon buet geutanyoe hana berhasil, padahai buet nyang kon buet geutanyoe nangko. Lalu tinggai teuh hana hasil. Jadilah beban nyang na di dalam ingatan, terpikullah beban di dalam bawaan, sehingga satu saat terjadilah manusia tersebut. Meunyoe kon jadi jiôh ngon Allah Taala, nauzubillah, jadi stres dengan dalam pemikiran. Toh dua macam. Satu macam adalah beban hamba, pike ék toh buet geutanyoe. Di satu pihak yang lain adalah itu tugas Allah, bék tajak jampu tugas Allah lé tanyoe. Tanyoe jaga tugaih droe teuh, ék na tugaih droe teuh, ék na seuleusoe. Peue teuma tugaih neupeugah lé Tuhan, "Ati'ni fima amartuka." Lôn bri thée bak gata sibagai hamba Lôn, taikuti, tapatuhi, tataati, taturuti Lôn. Pat taikuti, taturuti dan memang tapatuhi, fima amartuka, bak nyang Lôn yue. Lalu amar Allah lôn tuan ulangi bagi dua, na amar fi'il, na amar tarak. Óh taneuk simpul, bak nyang neuyue tapeubuet, bak nyang neutham adalah tatinggai. Ini hadis kudusi seimbang, sejalan dengan adalah Al-Quran. "Ma atakumur rasulu fakhudzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Coba nikih bacut tapeugét pengertian dalam bahasa Quran aku. "Ma atakumur rasulu fakhudzuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Geutanyoe peureulée taikuti Allah Taala sesuai dengan hadis kudusi dan diperkuat lagi sistem dan caranya dengan ayat Al-Quran. Peue isi Quran? Barang nyang neuyue lé Allah Taala, "Ma atakumur rasulu." Ha, peue nyang neumé lé Rasul? Sama dengan atas nama kita umat. "Ma atakumur rasulu," peue atra nyang ka neuyue neupeubuet lé Nabi, itu "ma atakumur rasul." Barang nyang neuyue lé Rasul bak geutanyoe, "fakhudzuhu." Barang nyang ka neupeubuet lé Nabi, maka lé geutanyoe, "fakhudzuhu," taikuti buet Nabi. "Wa ma nahakum," barang nyang neutham tapiôh. Peue teupaham lam hadis nyan? Rasul sebagai pedoman udeb untuk taikuti kiban taneuk peubuet peurintah Allah, karena geutanyoe han ék langsung tateurimong dari kalam Allah nyang kadim kepada geutanyoe. Tetapi adalah Rasul menerima wahyu daripada Allah, Rasul memberi penjelasan kepada geutanyoe, buet nyang neupeubuet lé Nabi tacok, bék tapeukureueng, bék tatamah. "Wa ma nahakum," barang nyang ka neutham lé Nabi, bék talingkeue tapeubuet. Umpama, Rasulullah adalah melakukan kaifiat. "Idza qumtum ila shalati fakabbir." Meunyoe droeneuh nyoe ka neuneuk seumayang, ka neudong, nyang peurtama kabbir, teukeubi. Alheuh nyan baca adalah iqra ma tayassara minal Qur'an, termasuk Ummul Qur'an Al-Fatihah. Summarka', summa, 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 bak ujong saleuem. Nyoe atakumur rasul, fakhudzuh. Meunyoe meunan lé geutanyoe pakri, hanjeuet bak tadong phon, kira-kira saleuem. Alheuh nyan bak ujong baru teukeubi, nyoe ka kon lagée Nabi peubuet aku. Alheuh nyan Rasulullah adalah malam Isra Mi'raj, anté beungoh suboh hana seumayang suboh. Karena gohlom troh malaikat Jibril mengajari bagaimana tata cara kerja salat. Sehingga zuhur nanti Jibril mendatangi Muhammad dengan perintah Allah. Jibril, jak sigoe sét bak Muhammad, jak peugah kiban cara seumayang nyang ka lôn peuwajéb keu gobnyan beuklam. Lalu datanglah Jibril mengajari beliau. Yang pertama itulah takbir hingga akhir. Karena lagée nyoe neubeulajari dan neuajari lé Jibril kepada Rasul, maka neupeugah lé Nabi bak geutanyoe, karena geutanyoe kon tateurimong aturan Islam adalah bak Jibril. Tateurimong aturan Islam adalah bak Rasul Muhammad. Muhammad teurimong Jibril, Jibril terima daripada Allah. Neukheun teuk, "Idza qumtum ila shalati fakabbir." Cara seumayang, meunyoe taneuk seumayang, teukeubi phon. Inilah cara pertama. Alheuh nyan, alheuh nyan, alheuh nyan, bak ujong keudeh teuk, baru kira-kira, baru tasaleuem. Coba tabaca hadis nyang nyan cara sistem cara Rasulullah. Meunyoe meunan, Rasulullah hanjeuet taubah lagée nyan, kon saleuem teulheueh, kon kemudian adalah teukeubi phon, kon awai rukuk ngon iktidai, kon awai iktidai ngon sujud, nyoe sama dengan barang nyang ka neumé lé Nabi, khadzuh, hanjeuet tamah, hanjeuet kureueng. Wa ma nahakum, barang nyang neutham lé Rasulullah barang tersebut, bék peubuet. Innama harrama alaikumul maitata, kemudian wala taqtulu auladakum, meunan hal-hal nyang laén, nyoe tolong piôh. Jemaah yang terhormat, timoh perasaan teuh. Peue bermakna barang nyang neupeubuet lé Nabi payah tapeubuet, nyang hana neupeubuet lé Nabi bék tapeubuet? Ah, ini tempat na tanyong. Jai that buet nyang hana neupeubuet lé Nabi, tapi memang Rasulullah neuteurimong wahyu bak Allah cit memang bijaksana dan halôh that bahasa Quran nangko. Ma atakumur rasul. Barang nyang neupeubuet lé Rasul, pakon? Karena Rasul manusia, terbatas hidup. Sekian tahun Nabi. Sekian tahun masa Nabi bergaul dan udeb dalam geutanyoe, masa adalah segala sesuatu. Padahai ribuan tahun ke depan. Dari masa Nabi keu geutanyoe ka kira-kira ka siribèe sekian thon kah. Maka meunyoe memang alam berkembang dan alam maju, na memang alam nyang timoh, na alam nyang maju, nyang bak watèe nyan hana lom na buet nyan sesuai dengan alam kembang. Meunyoe meunan pakri cit lé geutanyoe, nyan barang nyang teujadi nyan pakri. Maka lé Allah Taala neubri pengertian kepada baginda Nabi dengan ayat Quran, "Ma atakumur rasul." Hana dalam ayat Quran tu, meu'ah nyoe. Hana dalam ayat Quran, "Ma tarakar rasul." Barang nyang neutinggai lé Nabi sama dengan di gata bèk tapeubuet. Na muphom nyoe? Rasulullah lheueh seumayang hana sallallahu ala Muhammad, hana nyoe. Hana sallallahu ala Muhammad nyoe. Baca doa ramé-ramé hana nyoe. Nyan hana peubuet Nabi nyoe. Ha, cuma karena nyan hana neupeubuet lé Nabi, ente tapeubuet lé geutanyoe, apakah ini menyalahi dengan buet Nabi? Dan ka teumasok kira-kira buet nyang hana ngui nyoe? Nabi neupeugah, peue atra nyang Nabi nyang ka neupeubuet tatiru, barang nyang hana peubuet Nabi, hana haba nyoe. Hana haba, jeuet tapeubuet, jeuet han. Pakon hana peugah lé Allah Taala dalam Quran, "Wa ma tarakumul nabi, wa ma tarakum," maka nyan tacok firman. Karena perkembangan alam nyoe. Alam ho siuroe hai. Meunyoe meunan, barang nyang lagèe nyan pakri. Ha, inilah memang Al-Quran sudah menjamin. Peue menjamin? Fa'tabiru. Ataupun kira-kira bak nyang laén, barang ra'al muslimuna husnan fahuwa indallahi husnun. Maka lahirlah hukum, lahirlah hukum. Nyoe hukum nyoe geukheun, hukum adalah dhanni. Sedangkan hukum ma atakumur rasulu itu hukum qat'i. Meunyoe meunan, bak watèe Nabi hana sallallahu ala Muhammad lheueh seumayang, geutanyoe jeuet na neutam lé Nabi ata nyan? Hana, peugah yo. Karena meuseulaweuet keu Nabi, "Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyran." Jadi bèk na alasan nyoe barang hana geubuet Nabi nyoe. Nyang geuyue ikot kon barang nyang neutinggai Nabi nyoe. Barang nyang neupeubuet geuyue ikot, barang nyang hana neupeubuet hana geutanyoe, hana neupeuwajéb. Barang nyang hana neupeubuet Nabi gata bèk tapeubuet nyoe. Meunyoe lagèe nyoe terbatas masalah, alam jinoe kiban tapeugah huköm mandum. Karena perkembangan zaman dari 1400 thon, atra jameun ngon jinoe hana lé nyoe. Toh cara jih. Jak haji jeuet ék kapai nyoe. Cit kujaweueb. Padum goe Rasulullah na ék kapai jak u Arab nyoe. Beudôh Madinah jak u Makkah jak peubuet haji padum goe na ék moto Nabi nyoe. Nyoe nan soe nyang ék moto ék kapai nyan mandum salah ka na neubuet Nabi nyoe. Jiôh sang ulèe ureueng nyoe. Jadi beginilah kira-kira untuk ketenangan manusia ni. Lalu adalah hasil para ulama ni memikir manasib adalah pakri cit, "Ma atakumur rasulu fakhudzuh," dali nyang bahwa nyang na nas pakri, nyang na nas dalam kitab, salah satu daripada cara wajib haji, salah satu daripada syarat istita'ah wajib haji adalah biwujudir rahilati. Dengan adalah sihatil badan, dengan na imkan adalah biaya jak, lalu kemudian dengan aman jalan, dan yang kedua dengan wujudir rahilati, na ngon jak. Nyan nah qat'i nyoe. Tetapi na ngon jak ngon peugah Nabi bak watèe Nabi nyang na ngon jak ngon unta. Lalu taék kapai, taék moto tajak u Arab, bid'ah. Meunyoe nyoe bid'ah, kullu bid'atin dalalah, ureueng jak haji jinoe mandum lam neuraka nyoe. Karena nyan hana peubuet Nabi, ék kapai nyoe. Bèk troh bak tingkat nyan ngon nyoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah kira-kira analisa ma atakumur rasulu fakhudzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Kemudian pakri cit, meunyoe meunan hana taék moto, hana taék kapai laôt, hana taék kapai ateueh, ci beuet langkah inoe lhôn nibong keudéh u Arab siboh langkah ngon peue neujak nyoe. Jeuet tacok alasan jinoe hana jeuet wajéb haji karena hana unta ngon jak nyoe. Nyoe meunyoe meunoe kira-kira kon meunoe taanalisa ijtihad, peue atra barang nyang hana pada Nabi, nyan adalah teumasok mandum-mandum salah. Kullu bid'atin dalalah, kullu dalalah finnar nyoe. Han jeuet meunan nyoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meunyoe meunan, abdi, peue nyang lôn peurintah, ati'ni fima amartuk. Barang nyang ka neuyue peubuet Nabi, bèk seumayang leuhô lima rakaat, hana peugah Nabi. Seumayang suboh bèk lhèe rakaat, hana peubuet Nabi. Sidroe ureueng seumayang leuhô lima rakaat, peue huköm salah. Sidroe ureuëng seumayang leuhô lhée rakaat peue huköm? Salah, Teungku. Pakon? Ma atakumur rasulu fakhudzuh. Wa ma nahakum, peue ma nahakum, nyoe bék peubuet, nyoe bék peubuet, nyoe bék peubuet, nyoe bék peubuet, maka fantahu, tinggai teuk saboh masalah. Barang nyang hana neupeubuet lé Nabi pakri, kalon perkembangan alam. Jroh? Jroh. Ma ra'al muslimuna husnan fahuwa indallahi hasan. Kemudian, hinoe keuh teumpat lahé para ijtihad-ijtihad para mujtahid. Lahé ijtihad Syafi'i, lahé ijtihad-ijtihad. Meunyoe nan geuijtihad lé Syafi'i, nyoe adalah kon asoe po jih Syafi'i. Tetapi ijtihad Syafi'i itulah hasil Al-Quran. Kalau demikian, apa yang ada di dalam mazhab itu adalah isi Quran, sehingga bék tergores mazhab itu di luar daripada Quran itu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, hana peureulée takeumeuikuti karena geutanyoe ka seujenjang ngon Syafi'i, ya silakan, Teungku. Hana jeuet persoalan. Tapi jangan nganggap itu Syafi'i dia dah salah, karena mereka itu ijtihad. Peue atra nyang ijtihad? Nyang dhanni, nyang kon qat'i. Adapun qat'i tidak tempat masuk ijtihad. Ka sudah. Sesudah taikuti lé geutanyoe peue atra nyang neuyue lé Tuhan. Nyang neuyue lé Allah Taala adalah bak geutanyoe pakri. Qum bi khidmatina. Ha, nyoe kali hadis, Teungku. Hadis kan Quran kan, tapi matan kitab, Teungku. Qum bi khidmatina. Cara bunoe ati'ni, tataat keu lôn bak lôn yue dak bak lôn tham, cara pakri. Qum bi khidmatina. Makna jih tapeunuhi beuna teuhoreumat bacut, Teungku. Kiban teuhoreumat, nyang buet droe keuh tapeubuet lé droe keuh. Nyang buet lôn bék jak pike gata, kheun Tuhan, Teungku. Nyang buet lôn sagai pulang keu lôn, nyang buet droe keuh pulang keu droe keuh. Geutanyoe sibagai hamba kiban hak wateuh-wateuh. 'Alan nas al-qiyam bil asbab. Wa minallah al-wusulu wa raf'ul hijab. Sama dengan beutaturi toh tugaih droe teuh. Tugaih manusia 'alan nas al-qiyam bil asbab. Tugaih manusia adalah tamong dalam seubab sagai. Kiban tamong dalam seubab, sama dengan meunyoe keuneuk pula padé, peugleh tanoh lé ngon moto meu'un. Keumudian meunyoe keuneuk pula kacang lam gampông, tapeureumu tanoh lé lagée nyan. Itu qum bi khidmatina, Teungku, sama dengan pakri. Nahnu, manusia itu adalah geujaga, geuatô adalah deungon cara nyang ka lheueh neuatô lé Tuhan, Teungku. 'Alan nas al-qiyam bil asbab. Tapula padé lam tanoh meunaleueng, nyoe han udeb, Teungku. Lalu keumudian tapeula meuria lam teumpat glé, han ité udeb, Teungku. Seubalek jih, tapeugah neuheun ateueh glé, han ité udeb eungkot, Teungku. Pakri cit adalah qum lé gata jih 'alan nas al-qiyam bil asbab. Galak that keuneuk peugét neuheun pakri, binéh nyang troh tamong ié laôt tamong, Teungku. Karena muloh han udeb lé leupie, Teungku. Lam ié dabeu. Galak that keuneuk pula meuria pakri, keudeh taék, keudeh taék, meunyoe keudeh taék hana. Meunyoe keudeh pakat ék sama dengan kon bak teumpat droe jih. Pakri cit nyang teumpat di mana tanoh nyang meuabeuk, hinan pula meuria, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah yang dipeugah dalam kitab adalah wa 'alan nas al-qiyam bil asbab. Peue makna 'alan nas qiyam bil asbab? Kalau ingin kenyang, makan. Kalau ingin tidur, supaya taéh, pét mata. Kalau ingin puléh, meuubat. Tetapi tugaih geutanyoe pakri, ét pét mata, ét kira-kira pajoh makanan, ét kira-kira jih cangkôi tanoh. Nyan tugaih geutanyoe sagai. Tugaih Allah peue atra ataupun nyang buet keu Tuhan. Adalah qum bi khidmatina wa nahnu naqumu laka bi qismatina. Wa nahnu naqumu laka bi qismatina. Lôn tukang atô buet gata nyoe. Ka lheueh tapula, peutimoh urusan lôn. Ka lheueh tapajoh bu, peutarek pruet urusan lôn. Ka lheueh tajak meurunoe, bi jeuet hak lôn. Ka lheueh tajak ubat, bi puléh hak lôn. Keumudian apabila lagée nyoe 'alan nas al-qiyam bil asbab, wa minallahi al-wusulu wa raf'ul hijab. Hak Allah Taala kon satu kewajiban, tetapi adalah memang itu merupakan satu kelebihan fadli, al-wusulu, neupeutroh lagée heuet geutanyoe tatanom bak kayée nyak udeb, item udeb, dan kemudian hak Allah Taala pakri adalah raf'ul hijab, anté tapula aneuk timon han kom nangko. Item udeb. Anté udeb han memang timoh bak mantong item teubiet boh. Nyang item teubiet boh, item udeb nyan mandum-mandum adalah wa 'alallahi al-wusulu wa raf'ul hijab. Ka taturi tugaih, ka taturi tugaih. Anté taboh padé hana jeuet padé, ka gura han jeuet ngui sia-sia. Asoe padé kon bak tanyoe nangko. Nyang penting hana tajangkôi tanoh tapula, atau tapula lam tanoh, lam tanoh memang lam tanoh roh, nyan nyang hak tanyoe salah nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian bak ujong hadis qudsi, "Abdi ati'ni fima amartuk, wa la tu'allimni bima yuslihuk." Itu cara khadam. "La tu'allimni bima yuslihuka." Bék tajak atô lôn, bék tajak peugah bak lôn, bék tajak bisik bak lôn deungon barang nyang leubeh jroh bak droe keuh. Ya Teungku, nyoe singoh neubi pulen keu lôn, bék tajak atô lôn keu Tuhan. Nyoe singoh leumo khauri ya Teungku, bék neubi ujeuen, bék jak atô Tuhan Teungku. Teutapi hak geutanyoe pakri, Allahumma neubi peujiôh bala, itu hak geutanyoe tangan Teungku. Artinya bék tajak, beubék jadeh ujeuen ya Teungku singoh. Kon nyang geutanyoe, geutanyoe hak tamong usaha Teungku. Alan nas al-qiyam bil asbab. Sama dengan meunyoe alan nas al-qiyam bil asbab, tajaga atô uroe buleuen, bak 30 uroe buleuen biasa adalah ujeuen. Bék hinan tapeugöt. Demikian pula bak uroe-uroe peukan nyang na hinoe, biasa ureuëng hana that lé gampông gadôh peukan, bék uroe nyan tapeugöt khauri, tapeugah hana ijak Teungku. Jadi itu alan nas al-qiyam bil asbab. Persoalan lheueh tapula naleueng, tapula padé item teumoh. Persoalan lheueh taboh pupuk item geuboh. Persoalan lheueh tasemprot gadôh geusang, wa minallah al-usul wa raf'ul hijab. Meunyoe lagée nyoe ka tapeugöt, wéh weueh dalam teh tasemprot ka lheueh geusang hai minah. Aman. Karena pinah geusang keu buet nyoe Teungku. Oh, keu meunan bi minah keudroe pakri. Geuleu habéh tugaih geutanyoe Teungku. Tugaih geutanyoe kana kang peunyakét ubat, itu tugaih deuh. Kullu da'in dawa. Jadi kesimpulan dalam hal tersebut, adakala dalam hukum udeb dunia, adakala hukum yang menyangkut dengan udeb yang kedua, yaitu udeb yang menyangkut dengan agama. Di mana pekerjaan nyang lahé bak watée nyoe, bak watée Rasulullah bandum hana Teungku. Nyoe hana, jéh hana, jéh hana, jéh hana, jéh hana. Watée barang nyang hana bak Nabi, lé geutanyoe taneuk peugöt jinoe peue huköm. Na neutham buet nyan Nabi? Hana neutham. Cocok ngon agama? Cocok ngon agama. Ulama-ulama awai ka geupeugah buet nyan, peubuet, silakan keureuja. Barang nyang ka neutham lé Nabi, adak cocok. Pat barang nyang ka neutham lé Nabi, yaitu, "Wa ma nahakum anhu fantahu," hana meusidroe pih mujtahid nyang geucok barang nyang mukhalafah ngon buet Nabi. I Nabi ka neutham, droe nyan peubuet. Lahé-lah keusimpulan lé geutanyoe, mudah sekali menyalahkan orang. Nyan buet nyang ka neupeubuet hana bak watée Nabi Teungku. Hana peue, hana neupeubuet, neutham na? Hana. Ha, pike lé, jeuet ngui peue hana Teungku. Jroh peue hana Teungku. Nyang peunteng barang nyan ka neutham lé Nabi, geutanyoe bék peubuet. Barang nyang hana neupeubuet lé Nabi, geutanyoe bék tapike barang nyan geutham bék peubuet. Bak watée nyan hana neupeubuet lé Rasulullah, pakon? Karena Rasulullah barang nyan hana neuyue lé Allah Taala. Makna nyang na bak watée nyan, 50 thon, 1000 thon ukeue akan lahé, maka bak watée nyan mantong jeuet. Hinoe kheueh lahé geukheun ahli carông bijaksana mujtahid. Sangkira kon na ureuëng nyoe kira-kira nyan troh bak tingkat lagée nyoe ahli, sunggoh geutanyoe watée nyoe adalah hana meuhawa arah bak tapeubuet. Taneuk cok lagée asoe Quran hana lom na iéleumé, han tacok lagée asoe Quran alam ilakée hiban huköm jih. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kesimpulan yang pertama, hadis yang menyatakan adalah, "Abdi ati'ni fima amartuk, wala tu'allimni bima yuslihuk." Nyoe adalah tata cara lé geutanyoe untuk tapeuteunang jiwa dan peurasaan teuh, han meuneumé keuluhan. Cuma peue atra lé geutanyoe nyang takeureuja adalah al-qiyam bil asbab. Seubab nyang geutuntut lé Tuhan. Barang nyang neutuntut lé Tuhan, geutanyoe barang nyan payah tajaga. Barang nyang khot neujamin lé Allah, bék geutanyoe tajak jamin jak tapeugöt ukuran lé geutanyoe Teungku. Toh nyang neujamin lé Allah Taala. Barang nyang ka neujamin lé Allah Taala, "Qum bi khidmatina." Ibadat keu lôn sidroe kheueh. Cangkôi tanoh sidroe kheueh. Pajoh bu keudroe kheueh. Nyan ka kira-kira jih lagée lôn yue. Keumudian, "Wa nahnu naqumu laka bi qismatina." Hak jok peue atra nyan, nyan hak lôn Teungku. Hak lôn Teungku. Meunyoe hak Tuhan, jeuet neubi, jeuet han. Makanan ka tapajoh, pruet han item tarek. Ubat ka tajieb, puléh han item Teungku. Meurumoh ka na meulhée boh rumoh, aneuëk hana neubi lé Tuhan. Makin mangat that ulée bak taseumike Teungku. Jadi, bék jeuet keu masalah mandum reuloh, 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 sehingga adalah meuteumé lam ujong frustasi Teungku. Nyoe kon, jih kon, jih kon, jih kon. Teuma tanyoe pakri hana taci meusigoe pih. Bisa jadi, kadang-kadang gohlom cukup syarat. Kadang-kadang gohlom meurumpok seumalam ureuëng ko. Han meuteumé kaya deungon useuha karena gohlom tateupeue nyang toh jalan neubuka lé Allah keupada geutanyoe Teungku. Lagée han tateumeue tutong deungon barang teukeunong apui, kadang-kadang salah peuduek. Ka siuroe tapeudeb broh, ôn ueh udeb teuteuet Teungku. Nyan abéh aneuëk kèh saboh pluek han tutong Teungku. Pakri cit, meunyoe babeh aneuk kèh sineuk dua neuk mantong, tamè ôn tho Teungku. Itulah huköm jih. Apakah takeunong kèh ngon ôn tho tutong nyan jipeututong lé kèh? Allah Taala nyang peungeuh indaha la biha. Itu lam tauhid Teungku. Tutong kayèe teuseubut kareuna kayèe tho ngon apui, pajan neupeututong lé Tuhan? Indaha, bak watèe teupèh kayèe tho ngon kèh. La biha, kon kira-kira tutong ngon apui Teungku. Meunan taiktikeuet teuma. Oleh karena yang demikian, pakon kon tutong ngon apui? Karena adalah taksir bak Allah, hana taksir bak manusia. Man pakon bak watèe nyan Allah Taala neupeugöt taksir, nyak tatu'oh lé geutanyoe. Na tu'oh lé tanyoe, na tu'oh pakri lé tanyoe, na ingin beutarek pruet, jak mita khanduri lé biôh. Na ingin beupuléh grah, jak jieb ie di bacut. Seungkira Allah Taala neupeugöt haus, neupeugöt lapar, hana neupeugah ngon peue puléh deuk Teungku. Deuk neupeugöt bak geutanyoe, nyoe droe keuh lôn peugöt deuk, tapi ngon peue puléh, hana lôn peugah ci mita beuhék keuh. Siuroe tajak mita ngon peue puléh dah. Tajak u keudè han puléh, taéh rumoh han puléh, dumpeue han puléh. Nyan pakon keu jih hanjeuet, hana tateupeue tugaih Teungku. Nyoe ka sibuleuen sibok lôn ngon peue, hana lôn teupeue peunyakét bak lôn. Taingat keudroe dilèe, peue atra tugaih geutanyoe Teungku. Óh lheueh tatamong dalam tugaih geutanyoe, baru tajak pike gohlom neubi lé Allah nyang keu lé kheun geutanyoe Teungku. Apakah tugaih tersebut tatamong sijeuem, siuroe, sibuleuen? Itu tergantung geutanyoe. Bisa jadi adalah karena hana that meunaleueng, siuroe teukeureuja ka peungeuh. Bisa jadi karena brat bacut naleueng, lhèe uroe barô peungeuh. Bisa jadi karena memang naleueng peunoh that dan kaya rayeuk, sibuleuen teubang barô troh. Nyan adalah alat pembersih. Alat pembersih juga, meunyoe naleueng ubeuet, alat bersih jih deungon cangkôi. Meunyoe naleueng rayeuk bacut, alat pembersih jih deungon senso. Raya lom, alat pembersih jih deungon beko Teungku. Ilôn ka 2 thon lôn seumayang, 2 thon ka lôn meurunoe gohlom jeuet Teungku. Mungken naleueng brat that bak tanyoe Teungku. Hanya ngon peugleh ngon cangkôi Teungku, han gleh Teungku. Pakri cit, peuék bacut teuk tingkat jih. Han gleh, beuék bacut teuk tingkat jih. Barô tateupeue meunyoe nan naleueng lampôh lôn han item gadôh. Barô tacok keusimpulan Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dalam kata-kata yang lain dinyatakan ad-dinul akal. Agama adalah untuk tapuwoe lé geutanyoe kebenaran agama sesuai dengan tinggi dan rendahnya daya akai manusia. Manusia yang cerdas akai, maka manusia itu mengakui ia agama. Manusia nyang hana cerdas akai, maka manusia nyan han geuakui agama. Peue na akui, sang-sang nyoe, sang-sang han mungken, sang-sang jiôh. Gohlom troh sibuleuen nyang ka likot Teungku maté sinyal Telkomsel nan Teungku berarti. Gohlom troh sibuleuen nyang ka likot Teungku. Ubé kira-kira dari poh 4 seupôt, poh 2 uroe sampai poh 4 seupôt nyan sinyal nyang pakai Telkomsel saboh habéh hana aktif Teungku. Sehingga takheun pat salah, pat salah, habéh patre, tacah patre, habéh pulsa, tapasoe pulsa, jih teutap jih nol mantong Teungku. Pakon musibah idih bak pungkat droe idih. Kantong raya tutong idih. Sehingga nyang menyangkut dengan Telkomsel mandum hana udép. Tapi ureueng nyang pakai XL Teungku. Iron udép, ilôn udép Teungku. Meupakat lôn salah. Mungken HP salah. Hana peureulèe HP Teungku, nyang na kutak ketik mantong salah Teungku. Tateupeue penyebab jih, ye pat salah rupanya Teungku. Salah adalah nyang pakai nyan. Nyan ureueng Teungku. Meunyoe nyoe ureueng lé Allah Taala neuneuk peumuphom bak ureueng nyang na pakai kartu nyan Teungku, na teujalok hana teupeue Teungku. Neubi kartu keu Allah Taala lé Allah Taala keu Rasul, kartu wahyu Teungku. Geutanyoe nyang hana wahyu neupeugah Nabi, pakon neukhém Rasulullah, malaikat geujak padong geujak peugah meunoe-meunoe. Heh, takhém Teungku. Dak meunan peugah ka deuh deungoe kamoe binéh Teungku. Hana sinyal bak geutanyoe ka han deuh Teungku. Singoh trok bak tingkat makam aulia Teungku, ék geuteupeue lé aulia, na sinyal bak geuhnyan Teungku. Meunyoe ureueng jitu'oh bagi sinyal antara satu ke satu, antara satu beda jih, meunyoe Allah Taala nyang peugöt ureueng nyang ahli nyan na dialog hana jeuet Teungku. Leubeh bak jeuet. Nyang keujeuet, meunyoe ka maken maju alam, atoran leubeh yak. Satu. Dan nyang keudua, coba tanonton TV meujan-jan tiga keu ileumèe Teungku. Biasa dipeugöt kira-kira rekayasa dalam TV. Cit memang meunan Teungku. Sidroe ureueng dalam keuluwarga. Alheuh nyan meuteumé lah ipeugöt curang bacut, meuteumé ngon ibu laén, na ibu simpanan. Ada na iduek idih, padahai nyan kon Teungku, ipeugöt mantong idih, trok laén. Na ureueng sidroe ureueng nyang teuka jih, trok igamba Teungku. Igamba geutanyoe duek ngon ureueng nyang laén. Singoh jak mè jih Teungku, ipuwoe bak ibu jih, ha. Antara dua geutanyoe karu mantong Teungku. Man pakri teupeue jih i rumoh, geutanyoe ka tapasti. Nyoe hinoe lôn duek, ureueng inong ipat i rumoh Teungku. Pulang kira-kira jih teungoh nyang sakét i rumoh, pasti hana ieu lôn duek. Ipuwoe gamba keudeh. Nyan ureueng jitu'oh puwoe, malaikat na dialog hana tu'oh gamba geutanyoe ho tajak nyan. Leubeh bak jeuet malaikat nangko. Jadi hana peureulèe geujak seutôt moltoh tapiôh nangko. Hana peureulèe geujak nangko. Pakon? Karena rekaman nyang berlaku jinoe adalah pat mantong geutanyoe nyang na di sinoe tamè HP sajan teuh, meunyoe isék jak seutôt paleng trép siuroe meuteumé. Paleng trép, meuhai rasai ka ituho nangko. Iseutôt, iseutôt, ini iseutôt keudroe jih. Alam nyang paleng mudah lom nangko. Tamong keunoe masjid Lhok Nibong, beudôh di Blang Jruen. Pasang tulisan di Masjid Lhok Nibong, pasang HP tunyok. Beuna 10 kilo, 10 meter teuk wék keu kanan. Alèh nyan wék keu kiri. Alèh nyan peugah, "Itulah rumah yang dituju." Nyan na jak sipat lé jih nangko. Nyan soe peugöt? Ureueng. Tuhan na teulat han troh tingkat nyan jih keuh? Leubeh bak jeuet nangko. Jadi meunyoe nyan pakon cit ngeut hana rhab até teuh malaikat geujak tuléh tatanyong, pajan geutuléh inoe Lhok Nibong, pajan geujak tuléh u Medan nangko, nangko. Inilah makna jih, "Wa in minkum illa wariduha," tamong syeuruga, tamong nuraka singoh, tetapi malaikat kiraman katibin adalah tetap jih dua malaikat kiri kanan, yaf'aluna ma peunan, ya'malu peunan, yaktubun ma yaf'alun nangko. Neutuléh peue nyang tapeubuet, rekaman. Na payah geujak, geudong sagai nangko. Tapeugöt rekaman hina dikeue saboh tu, singoh talét sa nangko, moto plueng keudeh, moto plueng keudeh, bajeueng moto nangko. Pakon jinoe, pakon muphom tu. CCTV nyang na bak mall nangko. CCTV nyang na bak bank nangko. Itamong sidroe ureueng lam sagoe jih, dih tuléh di sinan. Na ibeudôh jak eu keudeh nangko. Nyan, nyang ipeugöt jih adalah rekaman ipeugöt lé ureueng, saboh mall teurekam. Saboh kantô teurekam, saboh perusahaan teurekam. Meunyoe Allah Taala nyang po ban saboh, kan saboh donya teurekam nangko. Saboh donya teurekam, geupeugöt alat lam tuboh geutanyoe neukheun malaikat, droe keu malaikat, hinoe dong meusiha bèk kajak, mak tanyoe mantong nangko. Ho-ho nyang tawét irekam mandum, nyan pat singoh nangko. Pakon paih geuhon that nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe dalam keuyakinan, meuteumeulah atra bunoe nangko, "Ma amartukum," peue nyang lôn yue lé gata tapeubuet, "wa ma naha ankum," barang nyang lôn tham tapiôh. Keupeue meunan? Supaya nyak itamong reukaman geutanyoe singoh, meunyoe bak buet yue na geutanyoe reukaman nyan. Meunyoe bak buet tham, hana geutanyoe bak gamba nyan. Taneuk mungkiri di lôn hana, ipeuleumah gamba lé ureueng peuleumah. Nyoe soe droe neupeugoe nangko. Lé malaikat singoh nyoe neupeuleumah. Nyoe kheueh kira-kira jih, "Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih," lam Quran tuléh. Ban bandum geutanyoe pada uroe nyang keudua, alèh nyan neupeugöt lé Allah Taala, "Alzamnahu ta'irahu," neugantung surat keureuja. Surat amalan pada takue. Keupeue neugantung lé Allah Taala hana neuteupeue, leubeh Allah neuteupeue. Keupeue cit neugantung, nyan bèk meudawa singoh nangko. Ilôn hana nangko, teupah. Ilôn hana nangko, cepat nangko. Jeuet geupeugöt reukaman, nyan bèk tatanyong lé. Meunyoe tatanyong jeuet peugöt reukaman, dua goe hana muphom sagai nangko. Nyang ka ipeugöt reukaman lé ureueng jinoe meusaboh donya ipeuduek mandum-mandum teurekam, maka demikian pulalah Allah Taala melakukan manusia lebih daripada ahli dan lebih daripada mampu menjadi rekaman. Ya, kemudian, kalimat bunoe nyang na, "Ati'ni fima amartuk, wala tu'allimni bima yuslihuk," peue atra nyang bèk taatô. Nyang bèk taatô adalah tujuan, tetapi taatô jeuet jalan. Teuntèe, ya? Ya, sudah azan nangko. Marilah geutanyoe cok kesimpulan dan tasimpulkan penyampaian di permulaan. Geutanyoe nyang tausahakan peue atra nyang ka neupeutugah lé Allah keupada geutanyoe. Dengan kata laén, tugaih geutanyoe harôh tatamong dan tausahakan tugaih nyan beusempurna dan beumudah. Seudangkan barang nyang kon hak geutanyoe hana peureulée tacampur tangan geutanyoe, adak tacampur that pih han ék tapeugöt dan kon buet tanyoe. Meunyoe meunan, bak geutanyoe hana peureulée neupeugah bunoe, "Wala tu'allimni bima yuslihuk," bék kajak atô lôn, pat bék taatô, bék tajak atô adalah bak tujuan. Seudangkan adalah jalan taatô. Toh cuntoh tujuan dan toh jalan. "Man kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan saliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada." Apapun cerita manusia pada uroe nyang saboh saát, dia akan pasti akan geutanyoe memang bertanggung jawab dengan Allah Subhanahu wa Taala. Na peureulée geutanyoe peutanggung jaweueb ngon Allah, hantom meurumpok beuaman, bék na jeuet keu sibok. Neupeugét lé Tuhan peue atra nyang taklif adalah, "Falya'mal amalan saliha." Nyoe geuyue nangku. Tugaih gata peubuet buet sagai. Kon tugaih gata adalah meuteumé hasé tujuan buet. Artinya peubuet buet gét neuyue, piôh buet buet salah neutham. Masalah peutamong syeuruga bak ujong buet gét, masalah hindar daripada neuraka bak ujong buet brok, nyoe kon buet gata. Nyoe nan di geutanyoe nyang bék teuatoe pakri, tamong syeuruga ngon piôh bak neuraka, nyan bék jak atoe. Meuteumé padé ngon gét, meuteumé hasé meuneukat keudè bék teuatoe. Kiban cara taatoe barang, kiban cara tameukat, kiban cara tapeugét, itu geuyue. Pakon? Karena usaha geuyue. Meunyoe meunan, "Falya'mal amalan salihan," kiban tapeubuet amai saleh nyang mangat. Cara nyang mangat dua sagai niko. Nyang peurtama, beutateupeue ubé nan tông, dan nyang keudua, beutateupeue ubé na rugoe bila tamukhalafah. Nyan alat nyang paleng ampuh untuk yakin ibadat niko. Karena lé geutanyoe meunyoe ka tadeungoe gah na keuntungan, uroe nyoe hideh-hideh sagoe jih na ujeuen bacut niko bunoe. Tapi uroe nyoe tanoh luwah hideh ibagi BLT niko. Uroe nyoe niko. Mungkin berbeda kecamatan bagi BLT. Ujeuen, lam ujeuen geujak ureuëng niko. Taundang teuh singoh neujak sakeudeh na kira-kira taduek-duek sakeudeh lam ujeuen. Tameurumpok han teumé jak ujeuen niko. Pakon han geujak niko? Ujeuen. Pakon geujak? Na reutôh niko. Jadi sama dengan hana meuri ujeuen, hana meuri uroe tarek niko. Pakon deuh taeu. Meunyoe nan han geuhon bak jak, han meuhon paleng. RBT tasewa, paleng-paleng habéh 105 tinggai niko. Jadi inilah makna jih, salah satu baru jalan untuk memudahkan ibadat, beutatukri bila tapeubuet ubé na keuntungan. Tapi keuntungannya kon geutanyoe tukang peuhasé. Allah bri. Dan bila tapeubuet ubé na rugoe niko, meunyoe tapeubuet biet barang nyang teularang, ubé na risiko. Meunyoe meunan, di lôn han lôn peubuet, risiko nyoe pat. Di lôn han lôn tinggai, rugoe ubé na niko. Itulah makna jih, "Falya'mal amalan salihan, tetapi wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada." Persoalan tamong syeuruga, kon hak geutanyoe. Persoalan jauh daripada neuraka, kon hak geutanyoe. Tugaih geutanyoe lé Tuhan pakri, "Falya'mal amalan salihan." Kiban tatoe ibadat nyang mangat. Tu ibadat nyang mangat, meunyoe geutanyoe jak u blang, bék woe kira-kira poh 6 leubeh 20 minét. Pakon dang tamanoe dang taraki ka poh 7, seumayang Maghrib ka habéh watée niko. Man pakri cit tawoe poh 5 ataupun siteungoh 6, siteungoh jeuem tapeudeh jih, maka watée seumayang Maghrib geutanyoe ka lheueh siap dalam siap. Tuboh ka gleh, manoe ka lheueh, dumpeue ka lheueh. Teutapi meunyoe tawoe kira-kira siteungoh 7, sama dengan ie seumayang tatueng nyan jeuet keu dua peue keu insya laju sigoe niko di niko. Nyoe kira-kira pakon geuhon, salah droe hana tatoe, tawoe bak awai bék niko. Sehingga demikian pula nyang menyangkut dengan gabuk-gabuk Jumaat. Meunan laju ngon ija-ija luweue meulipat-lipat lam keudè, taplueng nyoe keunan pakon karena ka azan pertama di meuseujid. Tapi cobalah jam 11.30 tatôk nyoe keunan niko. Sehingga meuteumé istirahat, meuteumé tajak dengan tenang perasaan. Meunyoe meunan, atoe dalam wasail, atoe di dalam penyebab hana geutham bak agama. Nyang geutham adalah taatoe di dalam tujuan. Istilahnya, setiap pekerjaan na wasail, na maqasid. Nyang han geubi atoe lé Allah Taala, "Wala tu'allimni bima yuslihuk," maqasid. Sedangkan wasail perlu taatoe. Pakon perlu taatoe wasail? Karena wasail nyang yue bak tanyoe nyoe. Meunyoe wasail nyan yue bak tanyoe pakri, peureulée taatoe. Makna jih pakri, sebelum geutanyoe keunong dengan sesuatu, hindari dulu. Sesudah keunong dengan sesuatu, jangan memperlambatkan untuk menangani. Itu wasail niko. Toh cara bék keunong, nyoe, nyoe, nyoe tabatasi. Toh cara bék treb nyak bagaih puléh, ban bai keunong niko. Karena keunong peunyakét lam sibuleuen pakri, bék lah meudua thon keudeh beuteumu ubat niko. Ubat jih pakri, anté tamé bak dokto dalam ileumé keudoktoran jih laén niko. Nyoe seungkira sibuleuen nyang ka u likot, sithon ka u likot neujak, mantong jeuet operasi mantong droeneuh deuh. Nyoe hana puléh, hana pat operasi lé. Nyan keusalahan pakon, hana tatoe watée niko. Tapi seungkira tatoe watée peugah, nyoe droeneuh nyoe peunyakét, meunyoe neujak operasi, insya Allah mantong normal niko. Ha. Lôn tuan memang peungalaman lam sagoe nyan keu salah sidroe daripada sidroe syedara niko. Ka sakét mata, sakét mata, lôn peugah niko jak yue keudeh niko. Bah sigoe teuk. Jak sigoe teuk. Ilingkeue thon, dua lingkeue thon. Oh, akhé payah geujak cit. Troh keudeh pakri, siblah nyan jeuet ngui niko. Siblah teuk nyoe han peue operasi lé niko. Dak operasi pih hana yue lé, pakon ka teulat ikheun. Meunyoe nan atoe watée itu hak geutanyoe. Teutapi atoe husong daripada watée nyan hak Allah niko. Barô-barô keunong uroe nyoe tajak, meunyoe hak Allah neubi puléh, puléh. Meunyoe hak Allah hana bi puléh, memang ka gadoh. Itulah wa 'alan nas al-qiyam bil asbab. Sedangkan tugaih Allah Taala ataupun hak Tuhan, yaitu adalah pakri, al-wusul wa raf'ul hijab. Baik yang menyangkut dengan ibadah atau yang menyangkut dengan hidup dunia sehari-hari, lagée nyoe lah kira-kira isi daripada sepotong kata-kata Rasulullah, jeuet takheun hadis, tetapi isi daripada makna kata-kata Allah, karena dia itu makna Allah, "Abdi, ati'ni fima amartuk, wa la tu'allimni bima yuslihuk." Mudah-mudahan dengan jalan demikian, satu. Yang kedua, "Ma atakumur rasulu fakhudzuhu, wa ma nahakum antahu." Artinya, barang nyang neuyue lé Tuhan, barang nyang neupeubuet lé Tuhan tapeubuet, dan barang nyang neutham lé Allah Taala tapiôh. Barang nyang hana neupeubuet lé Nabi pakri, peue payah piôh, karena Nabi hana neupeubuet, tergantung alam. Meunyoe alam nyan adalah geupandang lé ureuëng jroh-jroh, maka sama dengan adak di Nabi hana neuék moto jak u Arab, geutanyoe jeuet ék. Meunyoe Nabi hana neusôk bajée nyan, karena jinoe hana lé bajée nyang lagée nyan, geutanyoe jeuet pakai. Sehingga bék takheun, karena basa Rasulullah hana sallallahu ala Muhammad lheueh seumayang. Hana jeuet keu alasan. Kheun seulaweuet keupada Nabi, na meucéh lheueh seumayang? Hana. Na neupeubuet Nabi? Hana. Hana peubuet ka hana. Neutham na? Hana neutham. Peubuet yue. Begitulah kira-kira kesimpulan di dalam panyang-panyang geutanyoe. Mudah-mudahan sanggob tabedakan toh barang nyang geukheun peutamah buet Nabi dan toh nyang geukheun barang-barang nyang ka mukhalafah ngon Nabi. Nyang mukhalafah ngon Nabi, Nabi neupeubuet, geutanyoe kon meunan tapeubuet. Nabi neutham, geutanyoe tapeubuet. Barang nyang hana neupeubuet Nabi dan barang hana neutham, takalon deungon ijtihad ujong jih dhanni. Maka di situlah kerjanya dan lagée nyoe kesimpulan. Mungkin lagée nyoe lôn sampaikan, di mana kekurangan dan nyang salah mungkin akan diperbaiki lé Abi sinoe. Insya Allah bék teutap geutanyoe di ateueh salah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma habbib ilainal imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.